Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. ATR telekanalınıñ yayınında aqşam programmasını seyretesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve sayğılı dostlar, sizlerge vade etkenim kibi, studiyamıznıñ musafirleri, Milliy areket iştirakçisi Sinaver bey Kadırov ve endi Yevropeyskaya solidarnost firqasından seçilgen halq deputatı, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini Ahtem bey Çiygoz. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm. Bugün men sizni. Qısmet olsa, da, yo, berdiler, al, vremennıy deyler de, Ya, bunı bu aqta da laf etecekmiz biz, lâkin keliñiz bizim muzakerelerimizni, subetimizni güzel habernen başlayıq. Bugün siyasiy mabüs Edem Bekirovnı SİZOdan çıqardılar ve, yani azat ettiler endi ve işte böyle bir şart qoşqanlar, mıtlaqa deñiştirdiler, ya, ve mıtlaqa mahkemelerge barmaq şartı ile işte onıñ apiste bulunuv müddeti ve şartını işte deñiştirgenler. Bizle şimdi advokat İslâm Velilâyev bağlandı. İslâm bey, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. İslâm bey, ne qadar beklenilgen haber bugün oldı mahkemede siz içün? Nu, mümkünmi rus tilide? E, buyurıñız. Bugün saat onlarda başlandı, deset çasov началось заседание, значит, в Центральном районном суде. Изначально в зал судебного заседания не пустили никого из родственников, значит, стримеров, журналистов, что было, мы заявляли об этом сразу, значит, выступлением. Доставили рано утром Эдема Бекирова сотрудники Федеральной службы безопасности на отдельном бусике, скажем так, уже не автозаком, как было прежде. Вот. Мы э, зашли в процесс, заявили, э, значит, э, судья огласил ходатайство. Угу. Ходатайство было, э, значит, э, исполняющего обязанности следствия, э, начальника э, значит, медицинской части СИЗО, ФКУ СИЗО номер один. Э, ходатайство такого рода об изменении меры пресечения в связи с установленными заболеваниями, которые были выявлены после проведения осмотров. Дважды его увозили, делали, делали МРТ спины, вот, и после этого, значит, было ходатайство. İslâm ağa, ya şimdi Edem bey qayda? Да, прокур... А? Şimdi Edem bey qayda? Э, возможно, сейчас он находится еще э, непосредственно в следственном изоляторе. Э, я не могу четко сказать, потому что я не дождался до оглашения. У меня было в Верховном суде. Значит, A ne vaqıt onı çıqaracaqlar, siziñ malümatlarıñızğa köre? Endi ne vaqıt o evge çıqacaq ya da belki qıtağa qaytacaq? Bugün, я bugün, я bugün, вообще, по идее, должны сегодня освободить, но у нас еще на завтра на 9 часов назначена апелляция на продление, которое было продление в Верховном суде, на 9 часов у нас апелляционный суд. Угу. То, так, Yani yarın endi o çıqacaq añlağanıma köre, doğrumı? Этот, İslâm, sen bilesiñ da, şimdi bu doğrusını aytqanda bu mahkemeniñ usulını deñiştirdiler, endi yarınki apellâtsionnıy sudıñ bugünki mahkeme esaslanıp этот, qapatacaq o meseleni. Yoq, yoq, onıñ müddeti bar, müddeti bar, onıñ içün şimdi yarınğa İslâm ağa, keliñiz, İslâm ağa, В любом случае, да. Tezden mında yollañ da. Mında, yani aslında bu meseleler laf etildimi? Yani bu dava, baq, köremiz ki, onı işte apiske bar, mahkemege barmaq şartınen yolladılar. Endi Edem ağa Bekirov qıtağa, yani Ukrainağa kele bilecekmi? Mecburiy kelmeli. Kelip olacaq, qısmet etse inşallah. Потому что я не докончил. Прокуратура вышла с ходатайством, поддержала ходатайство исполняющего обязанности вот в медицинской части и предложила обязательство о явке. Для нас это было для защиты удивлением. Мы подготовили пакет документов под домашний арест, рассчитывая, что изменение будет под домашний арест. Значит, а тут обязательно о явке. Естественно, когда мы это услышали, ну, как бы я поддержал, как это. То есть обязательство о явке это, скажем, не санкционное действие. То есть даже если он не явится в суд, меры санкционного характера по этому поводу на Эдема ağa Бекирова не могут быть. То есть если он не явился, не явился, ради бога. Не, не. Это даже не... Yani... İslâm, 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 dostum, sen advokat olaraq, sen tikaran этот, явка об обязательном. Посещение судебных заседаний, как гражданина России, это его обязывает. И если он не явится, то зачем эти неприятности, которые потом изменят эту меру пресечения, подадут его в розыск и будут Нет, настаивать в настоящий снова? момент, в настоящий момент он Вас- письменно не был уведомлен. Нас уведомили по телефону, телефонограмму, Ya, что şu, назначено это уже Anlaşıldı. процедурный Müim вещь. olğanı, müim olğanı, arqadaşlar, müim Процедурный olğanı Edem ağa Bekirovge binaen bu kibi qararnıñ çıqarılğanı ve onıñ endi yaqında yani çıqarılacağı, serbestlikte olacağı, aqiqaten de bu müim bugün şimdi. Ve aqiqaten de çıqsa, İslâm ağa, biz siznen daa bağlanırmız. Çoq sağ oluñız, advokat, advokat İslâm Velilâyev bizle canlı bağdan, bağda edi. Ve bu mesele esasında bir sualim bar. Ne içün şimdi biz, biz añlaymız ki, Edem ağa qabaatsız ve işğalciler aqqında aytqanı vaqıt, elbette ki, böyle güzel haberlerge şaşasıñ. Ne içün şaşasıñ? 33 adam ilân etildi, 32-ni biz bugün köremiz Lefortovo, otuzıncı insan, onı insanlar da bir yerden ille de bir bu qaçırıldı mesele, men misal bilmezdim, dün öyle bir haber laf kibi işittim, otuz üçünci o Edem Bekirov. Edem Bekirov. Ve men bilem ki, bizim bu Denisova ve elbette Meclis, elbette bu bütün bu meseleniñ etrafında bilgen, oğraşqan insanlar çalıştılar. Onıñ mümkün degil, Osmandan tüşti de, mına işte anda bu qararnı deñiştirdiler. Yani doğru Evelden mı? onıñ beli ağırmazdımı yoqsa? Evelden ayağı bar edimi yoqsa? Evelden давление sı yoq edimi ki? Amma şun bunen bitirecem, tikaran aytıp, men bellesem, şimdi men bilgenim qadar, özüm de körgenim qadar, Edem Edem bu mahkemeniñ soñunare sudları qatnama mecburiy olacaq. Başqa mesele ayda bir kere olurmı, yarım yılda bir kere olurmı? Menimce, menimce şimdi bugün, bugün olğan bu meseleni bilesiñiz, men nenen bağlayım? Birinciden biz unutamız. Bugün Erdoğan Putinnen körüşti. E, o da bar. Kelip çıqtı. Bir. Ekinciden, Bunıñ içün siz unutmayın. Erdoğan Ha, yardım yapabilir. Evet, ondan sebep daa tünevin o mesele yoq edi. Gecenin, gecenin içinde, tamam siziñki dayın, gecenin içinde çezilgen mesele. Olsa da yaqında ögrenermiz. Ondan da ğayrı, ondan da ğayrı bu rusça aytqanda bir qurşunnen eki tavşannı öldürmek, ekinci taraftan bu G7 körüşmeni qaysı bir bu G8-ni şimdi lafları meydanğa kelgeni sebebinen Putinden iç olmadım bir adım yap qarşılıq olaraq deyilgen laf olıp keçkendir. Makron aytqandır, bilmeyim bir şey. O şimdi em olarğa yani İşte bu 33 em de, degenim, işte o em mesele. de bu Erdoğanğa. Sınaver, mında Ne de biz olsa, içün, biz, men bilmeyim biz içün, şimdi, millet 33 içün, olacaq, qaç biz olacaq? içün, millet içün şimdi bu Edemniñ çıqqanı ve evelden de meni çıqqanım bir ümüt vere bizim andaki milletimize ve başqalarını da biz çaresini, imkânını tapardıq. Eger de er kes davranmasa, davranmasa da, çalışmasa da bu sebebin etrafında, belkim de olmazdı, onıñ içün Amma kendi bu çalışmalar 33 devam insan eteyik. içerisinde sadece qırımtatarına bir yer tapılğan. Ne içün öyle? Er alda, er alda biz köremiz ki, eger de dünya birleşse, Daa bu çoq, meselede kes, kes. Putin, Putin mecburiy alda qalğan meselelerini de çezmeye mecbur Mecbur alında qalacaq. Añladım. Amma mında birlik olmaq kerek, dünya birlik olmaq kerek bu meselede. Çalışmalarımıznı devam eteyik da epimiz beraberlikte. Bu kün çalışmalar aqqında dep ayttıñız da, bu kün prezident Vladimir Zelenskıynıñ endi özüniñ vazifesinde olğanından 100 kün toldı. Ve işte bu kün, bu 100 kün içerisinde aslında Zelenskıy ne yaptı, nelerge diqqat ayırdı, areketleri nasıl oldı, şimdi keliñiz baqayıq ve devam eteyik. Aslında bu 100 kün içerisinde biz içün ne yapqan, yapqanmı bir şey? 20 mayıs 2019 senesi prezidentliginiñ ilk kününde Zelenskiy inauguratsiya çıqışında Yuqarı Şuranı dağıtqanını ilân etti. Onıñ fırqası Sluga naroda vaqtından evel parlament seçimleri neticesinde bir çoq milletvekilini topladı. Ukraina tarihında ilk kere bir fırqalı çoqluq meydanğa keldi. İnauguratsiyadan bir ay keçken soñ Zelenskıy prezident memuriyeti yerine prezident ofisi teşkil etilmesi içün ferman çıqardı. Zelenskıynıñ eñ munaqaşalı qararlarından biri advokat Andrey Bogdannı prezident ofisiniñ reis olaraq tayinlemesi oldı. Ukrainanıñ eñ nüfuzlı yüz insanı arasında o ekinci yerni ala. Prezident Vladimir Zelenskıy on birinci iyül ve yedinci avgust künleri prezident Vladimir Putinnen telefon vastasınen laf etti. Bunen beraber prezident, Poloniya lideri Andjey Duda, Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron, Almaniya kantsleri Angela Merkel, Kanada baş naziri Justin Trudeau ve Ukraina sualleri boyunca Amerikanıñ mahsus temsilcisi Kurt Volkernen körüşti. Yedinci, sekizinci avgust Zelenskıy qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev ve Meclis reisi Refat Çubarovnen beraber Türkiyeni ziyaret etti. Anda o Recep Tayyip Erdoğannen körüşti. 25 iyün künü Zelenskıy Qırımda Ukraina prezident temsilcisi vazifesine Anton Korineviçni tayinledi. Ukraina Mustaqillik kününe prezident arbiy paradını lâğu etip, onıñ yerine şeref marşın keçirdi. Ve İstiqlâl kününiñ arefesinde qırımtatar faallerinden biri Vladimir Zelenskiyge ya muhtariyet meselesi ne vaqıt çezilecek sualini bergeninde Zelenskiy böyle cevap bergen. Bir qaç yıldan berli Yuqarı Şurada qanun leyhaları bar. Bu aqta maña qırımtatarları bildirgen endi. Hususan Cemilev ve Çubarov. Men birinciden fırqağa bildirdim. Çoqluq olğanları içün, yani olar qanun qabul ete bileler. Şimdi fırqa azaları ilk leyha üzerlerinde çalışalar. Anda qırımtatarları teklif etken Qırım boyunca üç qanun leyhası bar. Fırqa baqsın, köstersin, bildirsin, soñ ise Yuqarı Şura qabul etsin. Şimdi menim mında bir sualim bar sizge. Ahtem ağa, sizge men Yevropeyskaya solidarnost deputatına degil de, Milliy Meclis muavinine bergen sualni berem ve sizge. Men o Solidarnostnıñ içinde de Meclisniñ azası kibi, muavini kibi. E, bu şekilde sizge memnünsizmi? Aslı da şübelenmeñ. E, amma deputat olaraq kendi seçildiñiz Yevropeyskaya solidarnost firqasından. E, tabi, teklif etildi Meclisten de. E, teşviqatsız rica etecem. Nasıl, memnünsizmi? Yüz yıl, yüz yıl deyim, yüz kün içerisinde yapılğan faaliyetler yeterlimi sizce? Ve muhtariyet meselesinde berilgen vadelerge işanasızmı? Yüz yılğa varmasın da, Alla körsetmesin bu. Bir asır Men varmaz. çoq aytmaycam, birinciden, saydan da saylanğan soñ er kes böyle bir terminologiya qullandı, medovıy mesяц dep. İşte bu ya yüz künde bu medovıy mesяц, İşte, körüşüvler, bazı bir meraqlı, emotsional aytılğan şeyler, amma parallel bazı bir ağırlıqlar peyda oldı halqara meydanlarda. Biz onı prezidentniñ adından böyle bir keskinnen işitmedik. Misal, PAREge qaytmaq, Rossiyanıñ nesi. Ondan ğayrı, bu G yedi, G sekizniñ etrafında bu soñki künleri. Ondan ğayrı, işte bu Macronnıñ söylegeni ya da Volkerniñ söylegeni, prezidentniñ vazifesi bu şeylerde, bu siyasiy şeylerde böyle bir keskinnen o fikiri bildirme, hür özüñkini degil de, nas yolnen bu ükümet davranacaq, odır lider. Misal, bu Nezalejnost kününde, serbestlik kününde bu allegoriyaları da çoq emotsional şekilde olaraq insan ayta bilir. Bala Körüşüvi de, amma bu mında tura, askerlerim tura, andan daan 50 biñden ziyade endi cenkte iştirak etken ya da özü qorantasınıñ insanını coyğan, babasını ya balan degen insanlar kele. Böyle, böyle vaziyette sen bütün dünya işitmeye borclu, eveldeki kibi keskinnen yevro integratsiya, yevroatlantiçeskaya integratsiya, Rossiya vrag, kotorıy napal, mı dolžnı borotsya, ve Qırımın da bala meselesi degil. Bu allegoriyalardan sen ne qadar da sentimental olmasañ, sen prezidentsiñ, sen glavnokomanduyuşiy. Ya mende mında böyle sual bar. Ve soñki aytacağım tikaran, tikaran misal, bazı bir ufacıq hataçığı var bu aytqan cevabında, amma onı, onı Muhtariyet meselesi. Eki, eki sene şurada bu qanunlar yoq edi. Misal, tamırlı halqlarnıñ ve status, qırımtatarnıñ statusları mına endi. teklif etilgen edi, bu parlamentke de degil de, bu proyektler olaraq peyda oldı. Amma konstitutsiyanıñ deñişmeleri status aqqında sayganda eki sene devamlı böyle bir deren Şimdi işler alıp Vladimir barıldı. Zelenskıynıñ qolunda bu meseleni çezmege, eger ki bu munasebetler Öyle dep qırımtatarlarnen, sayamız. e, Öyle dep qırımtatarlarnen munasebet, çünki sayamız. siz, siz tenqit etesiñiz de er Çoqluqtan da. vaqıt onı, nasıl çezmege, nasıl olacaq? Gülsüm, prezidentnen qonuşqanıñda ya da akimiyetniñ başlıqlarınen, insanlarınen qonuşqanda mesele tentüvte degil, mesele printsiplerde. Printsiplerde. Sinaver ağa, siz ne tüşünesiz? Bu asılında yüz künni köz ögüne alacaq olsaq, Ukraina bu, aytayıq, yaş devlet, asılında böyle bir tecribe yoqtır. Yüz prezident, baş baqannıñ yüz kün keçerek qaysı bir esabatnı çekmege, niçün degende, asılında yigirmi qaç seneniñ içinde biz öyle bir şey körmedik, öyle bir ne olmadı, aneviy, o aneviy Amerika içün aytayıq, anda endi Qaviy, bütün institutları qaviy olğanından sebep anda o adımlarnı köstere bileler. Bu birinciden. Ekinciden, ayda aytayıq, böyle Ukrainanıñ özünde kimdir başlar edi. Misal olaraq, Zelenskıy, men Birinci prezident olaraq bu ananeniñ asılında anane dep teşkil eteyim degenniñ özünde biz kene de bir şey aytıp olamamız. Niçün degende, onıñ programmasını kimse körmedi. O asılında bu saylav saylav nesinde kampaniyasında onı sayladılar, onıñ programması diye degil de, aytayıq, Koloborodkanıñ programması bar edi, insanlar onı bile ediler, amma Zelenskiy özü çıqıp, meni programmam böyledir, böyledir, bu adımlardan ibaret aytılmadı. Añladım. Bu ekinciden ve üçünciden, amma neticelerin mümkün, nasıldır mümkün çezmeye. Bir eki, bir eki neticelerin, ebet, Ahtem dostumız ayttı, tış siyasetinde biraz bizler yutquzdıq, yutquzdıq, paranı yutquzdıq. Yani şimdi, şimdi G, baqıñ, para daa yetiştirmedi bitmege, nasıl G sekiz ortağa çıqtı. Bugün, bilesiz, çoq meraqlı, e, bugün çoq meraqlı bir haber peyda oldı, çünki biz biz ile şimdi telefon bağımız bar. Artur Gerasimovnıñ bildirgenine köre, yañı seçilgen Yevropeyskaya solidarnostnıñ deputatlarından biri, Yevropeyskaya solidarnost firqası Mustafa ağa Cemilevni, qırımtatar halqınıñ lideri, vitse-spiker vazifesine namzet olaraq, işte, teklif etti ve Mustafa ağa bizle şimdi bağda. Mustafa ağa, selâm aleyküm. Mustafa ağa. Allo. Selâm aleyküm. Mustafa ağa, bugün işte saylav olğanı vaqıt, siziñ vazife, bu vazifege, işte, teklif etilgeni vaqıt bir insan, işte, rey bermegen. Kim edi o? Sizmi? Bir taraf. Bir taraf olğan. O, oy bermedi degil de, qarşı çıqqan. Men o Cemileve qarşı oy berdim, amma maalesef. Yani sükünetni saqlağan siz oldıñız, doğrumı? Nasıl? Sükünetni siz saqladıñız, yani bu reyge. Evet, men qarşı edim bu. Qarşı ne içün? Bir sürü başqa işlerim bar menim. Men ayttım olarğa, dedim, men anda gece-kündüz anda olıp olamam o Verhovnıy Radada, başqa adamnı tapıñız, dedim, amma maalesef yoq dediler. Baqayıq, amma o şimdi oylama olacaq Verhovnıy Radada. E. Verhovnıy Radada o keçecekmi, keçmeycekmi belli degil. Ya eger keçse, bu vazifege, bu vazifeni alacaqsıñızmı? Mecburiy. Bilmeyim aslında, amma ben yarın daa qonuşacağım bu aqqında. Men bugün añlatmağa tırıştım, Poroşenkoğa, başqa adamnı tapmış, men istemeyim dedim, amma er taraftan yoq, yoq, sen alacaqsıñ dediler. Añlaşıldı. Ya mına misal olaraq siz laf eteceksiñiz dep ayttıñız, e, daa bu mesele esasında. Siziñ namzetiñiz kim? Men İrina Geraşçenkonı teklif etken edim, amma o da özü yoq, siz olacaqsıñız dedi. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñız, Mustafa ağa, özüñizniñ izaatıñız içün. Aqiqaten de, bugün Gerasimov tek Mustafa ağa aqqında aytmadı, daa bir insan aqqında ayttı. Keliñiz diñleyik, kim eken? Sögodni mı Bugün biz meslekdeşlerimiz yanında insan aqları, işğal etilgen territoriyalarnıñ deokkupatsiya ve reintegratsiya, milliy azlıqlar aqları, milletlerara munasebetler sualleri boyunca komitet yolbaşçısı vazifesine Yevropeyskaya solidarnost fırqasından seçilgen millet vekili Ahtem Çiygoznı teklif ettik. Bunı biz şimdi diger meslekdeşlerimiz bu teklifni ögrensiz ve bu namzetni destek etsin dep yaptıq. Ahtem ağa, sizni Deokkupatsiya, reintegratsiya, insan aqları, milliy azğınlıqlar ve ilâhre komitetine reis olaraq teklif İlâhre degil, etkenler. işte ilâhre. O uzun Biz işte aslı da, adı onıñ. biz aslı da böyle pozitsiyada edik, bu komitetin bölmesine, bu Qırım'ın meselesi, Donbass'ın meselesi ayrı bir komitette ve aq-uquqlar insanların, anda çeşit aq-uquqlar ve natsionalnıy menşin degenler, Evet, başqa olsun dep. Amma işte böyle, böyle bugün, böyle çoqluq böyle teklif etti, optimizatsiya dediler, bir hıyar dediler, er şeyni bir şeyge tıqtılar, endi ebette meni teklif etken soñ Amma men siz Mustafa ağa kibi qarşı çıqmadıñız. Mesele qarşılıqta degil, baqıñ, mında böyle tura ki, eger de biz şın, men misal, yoq desem, Naz olacaq bu Qırımın bizim cemaatımız ne deycek? Mındaki çalışqan men Milliy Meclis muavininiñ reisiniñ muavinim. Men türmelerde bu meseleden oturdım. Men pozitsiya men meni durumım naz pozitsiyada turam bir buçuq yıl er kes işitti ve Ukrainanıñ içinde ve tışta. Amma şunıñ çoq laf meseleleri bar. Bilmeyim daa soñu ne olacaq. Amma Mustafa ağanıñ bu vitse-spiker degeni, bugün fraktsiyamız toplanğanda Poroşenko açtı bu meseleni ve bütüni dediler Mustafağa rica etemiz, Bu tekliften vazgeçmeñiz. Neçün degende, özüñiz köresiz, dey, Qırımnıñ meselesi yavaşçıqnen çetke çekiline. Siz bu Ukrainanıñ simvolı, qırımtatarlarnıñ Qırımnıñ simvolı ve dünya sizi bile. Eger de bu meselede siz anda vitse-spiker olsa, demek, Qırımnıñ meselesi Yana da yañıdan yañğıracaq. Bunıñ içün Mustafağa bu bütün kün oturacam dep qonuşa, mesele onda degil. Mustafa anda, Mustafa ağamız anda oturmasa da, yollarda Amerika olsun, Saudiya Arabiya olsun, sutkalarnen samolötlarda Alla sağlığın versin çapqalap yüre ve onen 90% milletin vazifesi, vaziyeti ve Qırımın vaziyeti vazife, Unen, unen açıladı. Serha, siz ne tüşünesiz bu kadr qararları ile bağlı? Birinciden men aytayım, bu Bir buçuq daqiqa. ayrı meseleni, bu Qırım meselesini ayrı baqqanıñ özünde, men bellesem Poroşenko, Poroşenkonıñ siyasette tecribesi çoq büyük, o bile, olarğa şimdi fraktsiya şekilinde yutuqlar kerek. İfaq olsa da, adımlar kerek, ögge ketmek kerek. Ve mına Ahtem bey ayttı, İrina Geraşçenko, kimdir daa başqa, amma Mustafa ağa olarnıñ arasında biraz başqa bir şahs olaraq, oña qarşılıq azca köstere bileler. Geraşçenko biraz oña. Yoq, anda ebet problema, öyle problema da bar. Kene de nasıl Sluga naroda rey berse, O Gülsüm, qarar doğru, alınacaq işte, Radada. işte Sinaverniñ aytqanı, Azırlar ve, deyler ve Mustafa Sluga ağa. narodan, demek, prezidentin çoqluğın ve e, Evrope, e, asıl da demokratik şekilde çalışqan fraktsiyaların e, bir e, böyle esas meselelerin çezmesine al, alıñız bu konstitutsiyanıñ deñişmeleri, avtonomiyanıñ statusın. Belli ki, Mustafa ağanıñ avtoriteti pek büyük ve vitse-premyer olaraq Vitse-spiker Onıñ tesiri ola bile. Ebet, elbette. Bu. Çoq sağ oluñız. Milliy areket iştirakçisi Snaver Kadırov, Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini ve Yevropeyskaya solidarnost firqasından seçilgen halq deputatı Ahtem Çiygoz studiyamıznıñ musafiri ediler. Sayğılı dostlar, şimdi Zaman programmasını beş daqiqadan seyir etiñiz, soñra bu studiyada körüşkence. Сьогодні у Прайм Ференц Ярослав Юрченко.